Oke, jumpa lagi. Jadi segmen seterusnya, terima kasih dokter sebab masih dapat bersama-sama kita bersantai di sini. Oke, tadi kita sudah pergi kepada apa itu pendataan. Lepas itu kita juga sudah pergi kepada apa beza yang pendataan sekarang ini dengan yang dulu, inisiatif orang dulu. Jadi sekarang ini selalu menjadi fobia kepada orang. Bila ada pendataan dan disebut, kita akan melakukan satu kad. Sama ada dia kad warga asing kah, kad data kah, kad apa-apa itu. Menjadi fobia kepada orang. Bila disebut kad, macam orang bilang apa jenis ubat gigi pun orang sebut Colgate. Apa jenis mie segera pun orang sebut Maggi, Pak. Jadi saya rasa pada pendapat dokter, apa nih kad ini sebenarnya? Adakah, tiadakah, atau macam mana kedudukannya? Oke. Pertama sekali kita kena ingat ya, ada bermacam-macam status warga asing yang ada di Sabah. Jadi sudah tentu dia akan mempunyai pendekatan yang berbeza, cara yang berbeza untuk menangani mereka, untuk memberikan mereka identity. Apa identity? Apa status dia? Ya, macam mana kita harus ada satu sistem untuk mengenali mereka. Ya, panggil dan tengok. Jadi sebenarnya belum ada ketetapan lagi macam mana sistem itu. Macam mana bentukan pun dia tahu. Macam mana bentukan itu pun belum tahu. Kalau ada atau tidak. Ya. Tetapi saya bayangkan begini. Kalau perlu, kita boleh keluarkan kad-kad sesuai dengan status dia. Sebab sekarang ini, sama ada kad atau tidak, sebenarnya warga asing ini sudah ada kalangan yang ada pengenalan. Ada pengenalan ya. Macam MyCast tadi. Iya. Kad pengenalan sementara itu kad. Itu kad lah. Ada kad. Begitu juga dengan IM13 pun kad juga lah, lebih kurang kad. Ada kalau kita tengok ada ini apa? Banci. Kad banci. Ada kad. Kad burung-burung. Ada juga kad burung-burung. Malah ada juga warga asing, bukan lagi ada, memang warga asing juga diberi surat beranak, tapi ditulis sana warga asing. Ya. Ini semua adalah dokumen yang memang kita sudah beri. Jadi tidak timbul soal kita tidak boleh bagi dokumen. Boleh. Memang pun sudah dibagi. Cumanya saya bayangkan kalau jika ada kad itu, kad ini menunjukkan status yang kepada warga asing itu. Umpamanya kita boleh bagi kad kepada PTI. Contohnya, kita bagi kad kepada PTI. Apa kad dia? Kad PTI. Pendatang tanpa izin. Apabila dia berstatus pendatang tanpa izin, maka dia tertakluk kepada undang-undang untuk dihantar pulang. Tapi macam mana pun, kau kena daftarkan dia dulu. Bila kita ambil dia, tangkap dia, kau untuk pendataan tadi itu ini untuk pendataan. Kau PTI, kau ada 6 bulan atau kau ada 3 bulan, kau mesti keluar daripada sini. Ataupun barangkali juga untuk PTI kita langsung tidak keluarkan kad. Kau mendaftar, coba apa semua, tidak dokumen, tidak apa, langsung ditangkap. Tetapi bagaimana dengan pemegang MyCast? Ini sudah ada kad. Bagaimana dengan pemegang IM13? Bagaimana dengan generasi kedua, ketiga, keempat, kelima IM13? Kita perlu menangani mereka semua ini. Kita perlu bagi identiti kepada mereka. Identiti. Kalau tidak, macam mana kita mau mengurus mereka? Umpamanya, kalau di IM13, mereka sebenarnya dibenarkan untuk bekerja. Ya. Kalau dia ada keturunan, sepatutnya kebenaran itu juga harus diturunkan. Tetapi macam mana kita nampak kesinambungan keturunan dia pemegang itu kalau kedua-duanya kita tidak ada kad. Kita tidak ada data. Jadi pokok pangkalnya di sini, apa-apa pun yang kita mau buat, kita perlu create satu sistem, kita perlu wujudkan satu sistem untuk mengenal pasti individu-individu yang berada di Sabah ini. Sama ada kau bagi kad kah, kau mau buat biometrik kah, dan sebagainya. Ini sebenarnya belum diputuskan macam mana, tetapi saya percaya kita harus ada satu sistem. Kita jumpa orang, mungkin kau tidak perlu kad pun. Kau cakap, ambil kau punya cap jari. Tahu sudah. Terus kita tahu. Tidak kad? Ya. Macam kita pergi bank kan, dia tengok kita punya cap jari, dia bank boleh tahu ini siapa punya cap jari. Siapa punya cap jari. Ya, so dengan biometrik lagi sekarang ini boleh juga digunakan. So boleh jadi virtual card maya.
boleh jadi juga. Ataupun kita dibagikan, tapi dia ini ada Dalam apa itu? bentuk. Apa itu yang pengenalan itu? Barcode. Ada barcode. Ada barcode saja. Ada barcode saja. Cek barcode kita tahu Saya siapa. barcode kita terus tahu ini siapa punya. Jadi saya ingat inilah kadang-kadang bila kita tidak ada penjelasan, pencerahan yang bagus, kadang-kadang orang pikir bila kita sebut kad itulah yang disebut-sebut sebagai kad pengenalan kad lah. pengenalan Itulah lah. satu-satunya kad. Satu-satunya kad pengenalan. Bukan begitu. Kad makan pun kad pengenalan. Kad juga, Bah. Kad keahlian pun kad juga keahlian kan. pati pun begitu, kad juga. Jadi saya rasa kalau begitu tadi itu kalau merangkum semua sekali kad ataupun apa-apa bentuk yang kita akan adakan itu adalah sesuatu yang menunjukkan siapa orang itu bahkan. Ya. Data dia kita sudah ambil, data dia sudah kita kumpul, kita sudah koordinat data dia, lepas itu kita bagi pengenalan kepada setiap pemunya data yang ada itu melalui kad maya apakah itu bergantung. Tetapi akan ada satu pengenalan kepada individu warga asing yang kita kumpulkan data itu tadi. Selepas kita mengenal pasti tiap-tiap keberadaan individu ini, status mereka, peringkat yang kedua. Di sini kita mula memikirkan apa tindakan undang-undang yang paling sesuai untuk mereka. Betul. Inilah peranan YB kita, inilah peranan pimpinan kita untuk membuat undang-undang. Ingat, kuasa immigration masih di tangan Sabah, masih di tangan kita. Jadi kita mempunyai kuasa untuk membuat keputusan apa yang kita mau buat dengan individu, status individu yang ada di depan kita ini. Dan saya percaya pemerintah kita, YB kita, walau macam manapun sama ada dia kata mau hantar pulang, tapi kita tidak akan bertindak kejam kepada mereka ini. Peri kemanusiaan itu masih ada. Mesti ada. Dan peri kemanusiaan ini dapat kita tentukan dengan adanya data yang kita ada itu. Siapa yang perlu kita pergi hantar pulang, siapa yang perlu kita bagi MyCast, semua itu bergantung kepada data yang kita terima. Jadi saya rasa, Dokter, terima kasih banyak tentang penjelasan itu. Saya ingat kawan-kawan kita di luar sana mulai paham, dan sesi seperti ini kita akan adakan lagi. Ya. Dan kita ucapkan terima kasih semuanya sebab pertanyaan ataupun komen-komen itu membuatkan kita berpikir bagaimana untuk menyelesaikan ini lebih baik, lebih berhati-hati, lebih berhati-hati, lebih tuntas dan sebagainya. Dan lebih bertanggung jawab. Lebih tanggung jawab. Terima kasih sekali lagi Dr. Paul Brodong, Pengarah Strategi Star Sabah. Saya Jalumin Bayogo, Ketua Penerangan Star Sabah. Bangkali kalau ada komen-komen selepas ini kita akan terima dan kita akan ulas balik di sini lagi. Terima kasih semua.